Spill ala bunda. Bun, kalau udah masuk musim hujan gini rasanya gampang banget ya karena batuk pilek. Kadang baru hujan sedikit aja tenggorokan langsung gak enak. Makanya aku selalu sedia ini di rumah, madu mint herbal dari Java Hills Honey. Karena madunya terbuat dari madu murni dengan aroma mint yang segar. Bantu banget untuk meredakan batuk pilek, meredakan sakit tenggorokan, melegakan pernafasan, dan membuat mulut jadi segar. Bisa banget dikonsumsi saat pagi atau malam hari ya bun, dan dicampurkan juga di air hangat atau perasan lemon. Harganya juga murah banget, wajib banget bunda stok. Yang mau samaan, yuk check out sekarang.